нош юад-а, эше? Марлы со дугдылтэк, жальыртэк? Та ӝытын трос шуныт кылъёсты веразы нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчи сярысь. Ашальчи Окилэн вордскем дырысеныз 120 ар тырмонэзлы сӥзем пумиськонэ люкаськизы пӧртэм аръёсы гожъям но гожъяськись кылбурчиос. Котькыӵе вакытэ соос мед гожъяськозы, 70-тӥ, 80-тӥ аръёсы, туала вакытъя соослэн пушказы уло Ашальчи Окилэн мылкыдъёсыз, шӧдонъёсыз. Соин ик милям потӥз таӵе ужрад ортчытэммы, кытын пӧртэм арлыдъем кылбурчиос асьсэ чуръёссэс, нылкышно кылбурчиос, мед лыдӟозы, соосты калык мед кылзоз, и ог-огзэс соос мед кылзозы. Кам дуръёсысь бичам Ашальчилэсь керттӥ тон огшоры гинэ кадь тугоко. Ашальчи Окилэсь кутскем ужзэ азинтӥзы Людмила Кутянова, Татьяна Чернова, Алла Кузнецова, Галина Романова, Зинаида Рябинина, Мария Галеева. Кылэмон куараоссы туала егит гожъясьёслэн но. Яратон, инкуазь, адямиослэн кусыпъёссы, дуннеын ас сюрестэ утчан — пӧртэм темаос борды басьтӥсько кылбурчиос. Тани учке, мар мында фамилия. Валамон, что котькудӥз сярысь нимысьтыз вераськон ӝыт ортчытыны луэ. И котькудӥз сярысь, и котькудӥзлэн, та кылбурчиослэн, кудъёсызлэн татын нимъёссы, фамилизы пыртэмын, валамон, соослэн котькудӥзлэн вань ассэ интызы литератураын. Ӝытэ лыктэмъёс пӧлын алигес гожъяськыны кутскисьёс но. Одӥгез соос пӧлысь Оксана Бисар. Кылбуръёс со мынам али омыре, шоканэ, сюлэм шугъяськонэ, куректонэ. Соин мон али улӥсько. Туннэ туж шумпотӥсько, таӵе бадӟым Ашальчи Окилы сӥзем ужрадэ ӧтизы монэ шуыса. Малы ке шуоно, куке кутскиськод гинэ, тани таӵе, тани бурдъясь ужрадъёс туж кулэ. Ашальчи Окилэн юбилеезлы сӥзем ужрадъёс быдэс оштолэзьлы чакламын. Кылбурчилэсь творчествозэ яратӥсьёслы но гожъясьёслы тунсыко пумиськонъёс радъяськозы Ижкарын но ёросъёсын. Елена Егорова, Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Синмаськон, данъяськон, яратон, шумпотон.